tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Tam sim no kuv nyob rau ntawm ib lub zos Hmoob nyob rau toj siab, nyob sab hnub poob ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Lub zos no yog lub zos Hib Mas nyob rau xam Nyob Maj hwm Dawb Ntxwg. Lub zos no kuj yog lub zos nyob toj siab kawg nkaus na. Hnub no kuv tuaj ntuj pos pos huab thiab zoo li ntxim li ntuj yuav los nag. Yog li ntawd kuv coj peb txhua leej txhua tus mus saib lub zos no seb zoo li cas. Sab tom no yog ib lub zos Hmoob nyob rau toj roob na, lub zos no kuj yog ib lub zos tsawg kawg kiag. Tab sis mas lub zos no kuj yog nyob ze ciam teb Los Tsuas thiab, yog li ntawd tej nom tej tswv lawv kuj daus twb thiab khawb kev thiab ua diam tuaj rau lub zos no tseem tshaj plaws na. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib niam txiv kwv tij neej tsa seb lawv nyob zoo li cas rau hauv lub zos no. Tam sim no kuv tuaj txog lub zos no lawm. Lub zos no yog ib lub zos Hmoob nyob rau toj roob kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj txog lub zos no yeej tsis yooj yim luaj li, txoj kev mus yeej yog mus nyuaj tshaj plaws na. Tiam sis tuaj txog lub zos no ces nws tsawg tsawg xwb, nws kuj tsis muaj ntau yim na. Lub sij hawm ze no ntuj kuj tseem los los nag, thiab tsis tas li ntawd los nom tswv los yog cov Nyab Laj tuaj khawb kev thiab kho diam tuaj rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv no. Tam sim no kev piam tas lawm, txoj kev no yog mus nyuaj kawg kiag. Tab sis peb Hmoob nyob rau toj roob hauv pes ces peb yeej ib txwm mus tej niag kev av zoo li no, ces txawm ntuj tshav ntuj nag los yeej mus zoo li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tab sis thaum tuaj txog lub zos no ces kuj yog tsawg kawg kiag. Raws li cov niam txiv kwv tij neej tsa hais, lawv nyob tsawg heev lawv yuav khiav mus nyob rau lwm qhov, tab sis cov nom tswv kuj tsis kam, vim hais tias lub zos no nyob ze ciam teb. Yog li ntawd nom tswv mam li khawb kev thiab ua diam tuaj rau lub zos no, tso kom lub zos no txhob khiav mus nyob rau lwm qhov. Qhov no kuj yog ib qho txiaj ntsig pab tej nom tej tswv zov ciam teb, thiab tsis tas li ntawd los cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no, lawv kuj tau txais txiaj ntsig los ntawm tej nom tej tswv los yog khawb kev thiab ua diam pab tuaj rau lub zos no kuj yog zoo yim kawg kiag. Nej kho tsev taws los? Tuaj, hlob kho tsev taws los hlob? Yog. Kuv nyob tom xaj tod xwb os. Kuv nyob xaj Rib Lem os. Kuv yog Hmoob Thoj. Kuv nyob rau lub zos Naj Xais xwb os. Tus txiv ntxawm tseem tab tom kho tsev taws. Koj kho tsev taws, koj muab cov txiag no vov dua los? Yog. Ntawd los. Koj npe cas ne? Nom Txos los los? Nom Txos xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Vaj yog. Ntawd yog. Twb yog kuv tuaj thaij nej lub zos los ua si no xwb. Rau qhov tias nej lub zos no, kuv hnov lawv tias lub zos no nyob ntev kawg nkaus los thiab tsis tas ntawd los muaj ib co kwv tij neej tsa lawv kuj khiav mus nyob rau lwm qhov tas no yog. Ces kuj tsawg tsawg yim xwb, yog li ntawd kuv tuaj saib saib nej lub zos no ho nyob pes tsawg yim. Nej lub zos no tsawg yim ne? 19 yim los. Nej nyob no puas ze ciam teb na? Yog li cas lawv ib txhia khiav tas nej ho tsis khiav yog vim li cas na? Puas yog koj los qhov twg los? Puas yog koj cov neej tsa nyob no los? Yog, paub zoo. Ntawd yog hauv lub zos no ne, feem coob yog xeem Hmoob dab tsi ntag? Hmoob Yaj tag nrho los tib co niag kwv tij yom? Siab ntau na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no lawv kuj tseem siv cov dab lug dej rau dej li no thiab. Cov tseem siv li no mas kuj tseem pom qee lub zos tseem siv li no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Raws li hauv lub zos no kuj tseem yug tsiaj yug txhu tso tej nyuj tej twm nyob rau hauv zej hauv zos no xwb na. Tab lub sij hawm no yog tav su lawm tej tsiaj tej txhu mus so tas, nyob li nyuj twm ces mus noj zaub lwm qhov tas lawm na. Hmoob kuj nyiam cog txiv duaj thiab, khawb pas ntses thiab, xov vaj li no thiab. Sij hawm zaum no kev nkaus nkaus tsuag ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Mus qhov twg los yeej mus nyuaj tshaj plaws na. Txoj kev no ces tsheb mus mus los los piam tag lawm. Tab sis neeg tseem mus tsheb maiv kuj qees na, mus tsheb tsav. Peb Hmoob ces khwv khwv os ib tsoom phooj ywg. Tuaj txog tej zos Hmoob no ces peb Hmoob ces feem coob ces mus nyob liaj nyob teb xwb, yeej tsis tshua muaj cov neeg nyob rau hauv vaj hauv tsev li nawb tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsuas yog pom tej tug me nyuam mus ncig ncig tom tej kev, los yog pom cov niam txiv laus laus nyob rau hauv tsev xwb na. Cov hluas ces mus koob tib tas lawm, ho cov laus laus ces ho nyob hauv tsev xwb. Ho cov nrab neeg ces yog mus nyob tom teb, mus ua liaj ua teb, mus nyob xa nas zus qaib zus npua, zus tsiaj zus txhu tom tej xa nas lawm tas lawm na. Nej thiaj kawm los? Tuaj. Thiaj kawm Hmoob yom? Kav tsij hiab. Nej lub zos no puas nyob ze teb chaws Los Tsuas ne yom? Ze lub zos twg na, teb chaws Los Tsuas na? Phauj Leeb los? Ntawd yog Phauj Leeb ces nyob hauv dej nraud na, nej puas tau mus nram Phauj Leeb kiag na? Tab puav leej muaj kev mus tshab tag. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, lub zos no kuj yog lub zos nyob deb tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm kuv tuaj no cov niam txiv kwv tij neej tsa feem coob lawv mus ua liaj ua teb tas lawm, tsuas tsawg leej xwb. Yog li ntawd kuj tsis tshua muaj pes tsawg tus nyob rau hauv vaj hauv tsev, tsuas pom qee leej xwb. Yog leej twg xav tuaj saib lub zos no, tuaj laij nawb. Lub zos no tam sim no tsheb loj kuj khawb kev tuaj mus tshaj rau lub zos no lawm. Lub zos no nyob siab heev na, mus tau roob hauv pes xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ntuj nag mas tej zaum mus tsis laij tab sis ntuj tshav, ntuj tshav mas mus yooj yim heev na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yog nej leej twg nyiam saib peb Hmoob tej zej tej zos nyob rau toj roob hauv pes thiab, ces pab dab kis rau kuv es tom ntej no kuv yuav mus saib peb Hmoob tej zej tej zos nyob rau toj roob hauv pes seb zoo li cas lawm, peb Hmoob puas tau hloov pauv mus rau tiam 21 tam sim no. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video.